Мӕ райгуырӕн зӕхмӕ хуыздӕр зарӕгӕй, Хъӕдтыл фӕзарынц ӕндӕр ӕвзагӕй. Ды хуры тынтау рӕвдауыс адӕмы, Дӕ уарзты зынтӕй цырӕгътӕ ссудзыс, эй. Сабырдзинадмӕ хуыцӕуттӕм скувыс, эй. Йӕхи цымыдисон истори ис Знауыры районы Хӕрисджыны хъӕуӕн дӕр. Диссаг у йӕ номы равзӕрд дӕр. Раздӕр куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы хъӕуӕн йӕ ном хуындис Торманеули. Фӕлӕ йӕ цӕмӕн афтӕ рахуыдтой? Стӕй йӕ хӕрисджынӕй цӕмӕн раивтой, уый тыххӕй нын хъӕубӕстӕ сӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн бӕстондӕрӕй радзурдзысты. Хуыцӕутты Хуыцауы табу дӕхицӕн, ей, Дӕуыл фӕдзӕхсӕм нӕ зӕххон удтӕ, ей. Нӕ чындзӕхсӕвты, нӕ нӕртон куывдты, ей, Нӕ кӕрӕдзимӕ хуынтӕ куыд хӕссӕм, ей. Ирыстоны бирӕ ӕндӕр хъӕутау ацы хъӕу дӕр стыр нӕу. Фӕлӕ раздӕр бирӕ хъӕуты кӕд мыггаггай цардысты, уӕд ам та ӕрбынат кодтой 14 мыггаджы. Ныртӕккӕ зын зӕгъӕн у, фыццаг цӕрӕг ацы хъӕуы кӕд ӕрбынат кодта, уый. Фӕлӕ бӕрӕг у, рагӕй фӕстӕмӕ дӕр ацы хъӕуы кӕй цардысты ирон адӕм. Хӕрис бӕлӕстӕ дзы арӕх кӕй задис, еумӕ гӕсгӕ йыл ацы ном джиппывӕрдау абадт. Ацы хъӕу фыдӕлтӕй хуындис Хӕрисджын, фыдӕлтӕй. Хуынди Хӕрисджын. Ӕсте гуырдзы куы стыхсынысты ӕмӕ гуырдзы тыхт ардӕм куы ӕрбаирвӕзтысты, уӕд ӕй чи куыд организатор куыд уыди, я не могу сказать, мӕ бон нӕ зӕгъон уый, фӕлӕ схуыдтой Торманевлийы. Тор тӕтӕйраг ныхас у, тор, тӕтӕйраг. Тор дыууӕ мӕ маневли та мӕнӕ нерджи бӕлас. Ӕмӕ йӕ номыл схуыдтой афтӕ, Къазыбӕсты уыди ам дыууӕ бӕласы. Ӕмӕ та ӕрымысыдысты нӕхи фӕсивӕд, нӕхи цӕмӕй йӕ фыццаг ном схоной фӕстӕмӕ, фыццаг ном, фыццаг схуынди уый. Ӕмӕ йыл сӕвӕрдтой хӕрисджын. Цӕмӕн нын хъуамӕ хӕссой гуырдзиаг ном? Мӕ ӕрцыдыстӕм иу хъуыдымӕ, ссарӕм ын йӕ зӕронд раздӕр куыд хуынди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын ссардтам йӕ раздӕры ном. Йӕ раздӕры ном хуынди Хӕрисджын. Къордтӕ дӕр нӕм ӕрбахаудта. Ацы къордтӕ уыди Ортӕ Ленингоры астӕуккаг скъолайы астӕуккаг скъолайы. Мӕнӕ нӕ йӕхи нӕ радтой, оригинал нын нӕ радтой, фӕлӕ нын ӕй мӕнӕ ахӕм хуызы радтой. Мӕнӕ мӕ къухы и, мӕ хом дӕр, хом дӕр хуыны хӕрисджын. Уымӕ гӕсгӕ мах иумиагӕй тӕрхон рахастам мӕ сарӕзтам иумиаг мнениемӕ ӕрцыдыстӕм, зӕгъгӕ, схонӕм ӕй хӕрисджын. Ме схуыдтам хӕрисджын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый фӕстӕ бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, зӕгъгӕ, мӕнӕ ӕндӕр номыр, рӕсугъддӕр номыр рымысӕм, мӕнӕ куыддӕр, чи та сдзырдта, зӕгъгӕ, мӕнӕ фыдӕлты номыл, нӕ фыдӕлты номыр радтам. Фӕлӕ йын фыдӕлты ном дӕттӕн нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ ам бирӕ мыггӕгтӕ сӕры. Ма алчидӕр йӕхи йӕ мыггаг, йӕ фыдӕлты ном куы вӕра хъӕуыл, уӕд иннӕтӕ та сфауой. Уӕд рост нӕ сыди мӕнӕн. Ростдӕр куыд кости, афтӕ йӕ сӕвӕрдтон. Нӕ хистӕртӕй кӕй дзы хауынӕй хъуыстон, что ирон ном нӕу нӕ хъӕубӕстӕ. Мӕ дӕлӕ ирын кӕм бодам, хаусы адагмӕ куы рахизай, уӕд иуылдӕр уӕлӕмӕ у хӕрисӕ езаг, суанг уӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ кӕм сыгъдысты, нӕ фыдӕлтӕ бирӕ мыггӕгтӕ сыгъди, Гаглойтӕ, Тедейтӕ, Джиотӕ, Тъотъотӕ, мӕ цал кӕмӕдӕр уыди хицӕн у. Мӕ хӕудон иу дӕр сырдысты, абоны иу дӕр сӕ кӕм сырдысты, ау сырдысты хӕрис, хӕрис, схӕрисысты уыцы бӕлӕстӕ. Ӕндӕр бӕласджынӕй. Мӕ куы рцыдысты, дзы афтӕ хъуыды кӕнын, ардӕм куы лӕгдысты, куыд мыггаг афтӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕрбадтысты ӕмӕ загътой, ӕри нӕ хъӕуы ном схонӕм хӕрисджын. Алчидӕр нӕ рацыд хӕрисджынӕй. Ерынӕй мӕнӕ куыд зӕгъынц, Турманели куыд хуыйны, Мадеули у гуырдзиаг ном, у бур нерджи. Дӕлӕджы ныртӕккӕ дӕр зайы доны былтыл. Мӕджулатейтӕ иу лӕги мӕджы къалатитӕ бийы, годоритӕ джы бийы, тӕскъытӕ. Мӕ гуырджы сыдысты, мӕ уыдон лыг кодтой, уӕд бӕттӕн нӕ уыди. Мӕджы хаст бастой сӕ цимидитӕ, не конатӕ кодтой. Мӕ лыг кодтой, мӕ хастой. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, хӕумӕ гӕсгӕ рахуыдтой Торманевли. Куыд ӕндӕр хъӕуты цӕрджытӕ, афтӕ хӕрисджынӕгтӕ дӕр цардысты фосдард ӕмӕ зӕххы куыстӕй. Уыцы рӕстӕджы зын уыд цӕрын, ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кодтой лӕгдыхӕй. Дӕрддаг хъӕутимӕ абаргӕйӕ, Хӕрисджыны хъӕуы цӕрджытӕн уӕддӕр сӕ уавӕртӕ хуыздӕр уыдысты, ӕнцонвадатдӕр уыдысты сӕ уыгӕрдӕнтӕ ӕмӕ сӕ хуымзӕххытӕ. Стӕй ӕрдзон уавӕртӕ дӕр афтӕ карз нӕ уыдысты. Нӕ хъӕу нымад цыди Хуссар Ирыстоны иуылдӕр егъаудӕр хъӕуыл. Ӕндӕр-мӕндӕр мыггӕгтӕ уӕвгӕйӕ, уарзтой кӕрӕдзи, уарзӕгтой кӕрӕдзи. Ӕви уыдис нӕ фыдӕлты сӕрд, афтӕ сӕрдысты мыггаг мыггагимӕ сӕрдиадджынӕй, хъӕу-хъӕуимӕ сӕрдиадджынӕй, сых-сыхимӕ сӕрдиадджынӕй. Нӕ чызг нӕ хъӕуы чызг бой нӕ кодта. Нӕхи хъӕуккаг чызг нӕхи хъӕуы нӕ мой кодта. Нӕ йын уыди бар. Нӕ хъӕуккаг лӕппу ӕндӕр хъӕуӕй чызг ӕркодтаид, фӕлӕ нӕхи хъӕуӕй чызг нӕ кодтой. Уымӕн ӕмӕ хо мӕ ӕфсымӕры сӕрд кодтой. Иумӕ уыдысты. Тедеты чызджытӕ-иу иу ран-иу схуыссыдыстӕм, иу ран. Иу ран мӕ сахъӕн чызджытӕ уыдысты, иу ран бадтыстӕм, иу ран хъазыдыстӕм, иу ран фынӕй кодтам. Мах астӕу ахӕм хъуыддаг никуы уыдис, уый Тедетӕй уыд Гаглойтӕй дӕр. Афтӕ ссардыстӕм. Мӕ уыдис ӕмӕ нӕ хистӕртӕ сыдиусы хъуыддаг иуылдӕр. Нӕ хистӕртӕ ранымадтой, махӕн Гаглойты мыггагӕн Тедетӕй чызг ракурыны бар нӕй. Мӕ уый нӕ сӕры уыдис, ме мвахсдӕр нӕ сыдыстӕм. Мӕ сардыстӕм куыд хомӕ ӕфсымӕртӕ, афтӕ. Афтӕ Джиоты мыггагимӕ, афтӕ иннӕты мыггагимӕ дӕр бирӕ мыггӕгтӕ уыди ам. Ӕмӕ хъӕуы мидӕг уыди порядок. Мӕ уыдис сӕмӕн, уыдис хорз хистӕртӕ Джиоты Санка, Джиоты Гула, Гаглойты Иликъо, Теты Митъо, Бикойты Исахъ ӕмӕ уыдон уыдысты мӕ уыдон амондмӕ гӕсгӕйӕ сардысты хъӕу адджынӕй ӕмӕ иумӕ. Хӕрисджынӕгтӕн сӕ царды цӕхгӕр ивындзинӕдтӕ ӕрцыдис Октябры революцийы фӕстӕ. Хъӕуы сарӕзтой иумиаг хӕдзарад ӕмӕ дзы адӕм куыстой тынг зӕрдиагӕй. Куыстмӕ нӕзивӕгӕй цыдысты сывӕллонӕй, хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, усӕй, сывӕллӕттӕй, устытӕй-иу се фсинтӕ ныууагътой сӕ сывӕллӕттӕн быдырмӕ аздысты кусынмӕ. Мӕ афтӕмӕй фыдӕбон кодтой мӕ куыстой мӕ цардысты тыхджын адджынӕй. Тыхджын иу афтӕ куыддӕриддӕр мӕнӕ иу ӕндахы къӕбӕр тымбыл кӕны, афтӕмӕй цардысты. Рӕзтис сӕ фӕрныгад хъӕубӕстӕн. Адӕм райгонд уыдысты сӕ куыстӕй, сӕ архайдӕй. Кӕрӕдзийы ӕнцой лӕууыдысты ӕмӕ афтӕмӕй сӕ царды кой кодтой. Ӕз иу фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын мӕ мах уыдыстӕм авд хӕдзары, ӕртӕ ӕфсымӕры сӕвӕт. Мӕ куыд фылдӕр кодтой бинонтӕ, афтӕ фӕхицӕнтӕ сты. Фӕлӕ хицӕнтӕ куыд фесты, нал сыдысты иу хӕдзары ӕмӕ ссардысты иу ран. Арт куы сивӕрзтаид, уӕддӕр бацадаиккам иу дӕр ус авд хӕдзары, афтӕ ввахс ссардысты ерын дӕр сӕ бынӕттӕ сфӕусра. Мӕнӕ фосмӕ ссардысты гаглуйтӕ, ну бирӕ мыггӕгтӕ уыдыстӕм. Мӕ иу кӕрзын чи скодта, ӕви ӕз-иу мӕхи мад турне куы скодта, уӕд-иу йӕ хӕдзармӕ нал ӕрбахастон, зӕгъын, мама, кӕрзынтӕ се фӕкодтой. Байвӕзтон, дам, сӕвӕрдтам мӕ сюры бадтысты, ӕфтадджын уыдысты, гъе афтӕ Гаглойтӕ дӕр нӕ фарсмӕ чи сарди, уыдон. Мӕнӕ уыдон Бикойтӕ хицӕнӕй сардысты, уалӕ хицӕн, бынтон хицӕн, уырдыгӕй уырдӕм у 2 километры. Мӕ-иу хӕуырдӕм, уырдӕм, хӕуырдыгӕй иуӕрдӕм нӕ рих кодтой сӕ кӕрзын, афтӕ бирӕ уарзтой. Чи ноджы баззад, ерын дӕр кӕрӕдзи уарзынц, фӕлӕ нӕ пырхи, хъӕубӕсты ничи ис, сӕрӕгджын нал и. 8 азон скъола сси, уыди. Мӕ ма ерын иу сылгоймаг ноджы баззад, иу чызг асӕрфта, мӕ ерын хъӕуӕй скъоламӕ ничиуал ссары. Ноджы сывӕллон. Мах нӕхӕдӕг Третӕй цыдыстӕм фынддӕсӕй ӕвдисы скъоламӕ. Иу мыггагӕй, иу фыды фырттӕ. Ну, сӕ фыды фырт уыдысты фынддӕсӕй. Ахъуыды кӕн, иу скъола, иу къласы фаг уыдыстӕм нӕхӕдӕг. Мӕ стӕй Гаглойтӕ, стӕй Джиотӕ, стӕй мӕнӕ кодтон Бикойтӕ, уыдон дӕр нӕ хъӕуы, иу хъӕуы уыдыстӕм. Мӕ сыдыстӕм даргъ хъӕутӕй, мӕ уарзтой кӕрӕдзи тынг бирӕ. Ӕмуд уыдысты, хъӕрмуд уыдысты. Мӕ херын дӕр ныппырх сты, мӕ абоны онг дӕр цыппӕрӕм къласы нын чи уыди, абон дӕр сӕ хъуыды кӕнӕм ахуыргӕнджыты. Мӕ глубокий зарядтӕ сты, баззади ма дзы чидӕртӕ, мӕ абон дӕр ӕфсӕрмы кӕнын уыдонӕй. Афтӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр дзӕбӕх уыдысты, самынддзинад алчидӕр йӕ зӕрдӕйы нывӕрдта арф. Мах-иу сцӕттӕ кодтам пец ӕмӕ йӕ ахастам Малдамӕ. Уым дӕр Васмелеты уыдис. Уыдон-иу сцӕттӕ кодтой ме рхастой махмӕ. Мах-иу сцӕттӕ кодтам пец ӕмӕ йӕ ахастам ӕртӕ уахтанамӕ, уартӕ Ходмӕ. Кӕдӕм ин загътой, ми чи загъта. Хӕви уыдис махӕн не скъолайы, нӕ хъӕуы скъолайы сӕттӕ кодтам, куыд комсомольская секретарская организация, теннисмӕ мах сӕттӕ кодтам ӕвӕдур. Мӕ сардыстӕм тыхджын адджын ӕмгомӕ иуылдӕр ашы хъӕутимӕ. Ашы хъӕутимӕ. Хӕви уыдис бастона кӕрӕдзийы хъуыддаг. Мӕсыдыстӕм хъӕуӕй-хъӕумӕ пъесатӕ вдыстам. Ӕххуыс дӕр кодтам афтӕ. Кӕд-иу уыцы хъӕуы исчи мӕгуыр ус уыди сылгоймаг, хӕсты фесӕфт йӕ дарӕгыл чидӕр, уӕд-иу ӕртымбыл, ӕз мӕхӕдӕг комсомол секретарь комсомольского ме ртымбыл кодтон, маздыстӕм, йӕ участок-иу бакуыстам, суг-иу нылластам, йӕ фос-иу рыскъӕрдтам, йӕ хъуыддӕгтӕ йын кодтам ӕмӕ сын ӕххуыс кодтам афтӕ. Ай уыди махӕн нӕ хистӕртӕй лӕвӕрд хӕс. Ме арӕзтам, ме кодтам афтӕ кӕронмӕ. Ноджыдӕр хуыздӕр кодтаид сӕ цард. Фӕлӕ хӕрисджынӕгтӕ дӕр лӕгӕвзӕрстӕй фӕцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ. Уӕд мӕ не рцыди авд азы. Ӕз скъоламӕ нӕма цыдтӕн. Ӕмӕ уӕлӕ уым, ӕдис уӕлӕ уым куысты уыдысты, мӕ Знауырӕй чидӕртӕ ӕрбазыдысты районӕй, цыдӕр документтимӕ мӕ фарстой, афтӕ у, афтӕ у, афтӕ ӕрцыди хъуыддагмӕ. Фронтмӕ цӕуын хъӕуы. Иу боны мидӕг, иу боны мидӕг 35 человек нӕ хъӕуы ацыдысты хӕстмӕ. Схуырбаты Ленто мӕн йӕ хъӕбысы систам ӕмӕ уартӕ Жуары онг йӕ хъӕбысы бахастам, ам хъаз сарӕзтой, фӕкафыдысты лӕппутӕ, усӕй лӕгӕй ӕндӕр ӕртымбыл сты, мӕстӕй фронтмӕ бацыдысты, мах хӕдзармӕ раздӕхтыстӕм. Хӕдон ӕмӕ раздӕхт единственный Исидор, ед Папуна. Иннӕты иуылдӕр фронты баззадысты. Хӕдон уыдысты ӕрмӕст нӕ хъӕуӕй, нӕ хъӕуы фӕсивӕд. Ахӕм хъуыддӕгтӕ уыдис. Молодежь нал баззад нӕ хъӕумӕ. Хӕсты рӕстӕджы гыццыл сывӕллӕттӕ чызгӕй лӕппуйӕ колхозы куысттӕ кодтой иуылдӕр уыдон сылгоймӕгтимӕ. Мах-иу гыццыл сывӕллӕттӕ йеддӕвӕгътам ӕфсиртӕ, мӕ сӕ сдават кодтам ӕмӕ куысты бонтӕ фыстой. Дыргътонынмӕ цыдыстӕм, кусы нӕ кодтой, ӕз лично, куыд зӕронд лӕг, афтӕ мӕ фыд хӕсты уыди, фронты уыди. Куыд зӕронд лӕг, афтӕ скуыстон зӕронд адӕмимӕ иуылдӕр, хистӕртимӕ. Молодой же ничего уыди, хистӕртӕ уыдысты мӕ. Сын дох хастой, чидӕртӕ сын кодтон мӕн, куысты бонтӕ фыстой. Ахӕм рӕстӕг уыди, ӕвзӕр рӕстӕг уыди тыхджын. Сылгоймӕгтӕ ноджы баззади, уыдон кӕрӕдзи уӕлхъус лӕууыдысты. Бирӕ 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 сывӕллонджын уыди, бирӕ ӕмфонд сывӕллон уыди, кӕмӕн ӕртӕ, кӕмӕн цыппар. Ӕз мӕхӕдӕг иунӕгӕй баззадтӕн. Мӕ фыд мӕ нӕ хӕсты нӕ фӕзиан. Уыцы рӕстӕджы шахты куыстон Садоны. Мӕ иуырдыги алыгъдысты Алагирмӕ, мӕ сӕм ракодтой, мӕ сӕ фӕстӕмӕ шахтмӕ ныккодтой. Уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕджы нӕ куыд нӕ хъуыди, сӕ цинк сӕ хъуыди. Нӕ сӕ кусын кодтой, фӕлӕ дзы чи рыздӕхти, уыцы здӕхгӕ дзы ничи кодта, фӕлӕ дзы сидӕдз усытӕ баззади, сылгоймӕгтӕ. Хӕудын уыдысты, куыд хотӕ, афтӕ сардысты. Дӕ уымӕн нӕ зыдтой. Уый фӕсухи, уӕд иу ӕм иннӕ фӕкаст йӕ къухимӕ. Мӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой мӕ Ӕз нӕ хъуыды кӕнын, Госы дуджы мидӕг, мӕхи усы дуджы мидӕг дӕр что иу сылгоймаг иннӕимӕ фӕхыли, афтӕ кӕрӕдзи уарзтой. Фӕсхӕст, куыд ӕндӕр хъӕуты цӕрджытӕ, афтӕ хӕрисджынӕгтӕ дӕр бындуронӕй ӕрӕвнӕлдтой сӕ цард аразынмӕ. Сӕ зӕрдӕ рухс кодта сӕ цардӕй. Стӕй ма хъуыды кӕнын, зиутӕ, зиуыди уӕд усы, зиутӕ-иу сарӕзтой. Мӕнӕ ӕфснайд фӕззӕг мӕнӕ асафони, ӕфснайын афон бафснайдтой, мӕ-иу куывтӕ скодтой, стыр куывтӕ ӕд колхозы сӕнӕфсир дӕр, сӕн дӕр дих кодтой, фӕткъуы дӕр дих кодтой, арсы дӕр дих кодтой, сӕгъ дӕр дих кодтой, ӕз рийӕфтон даже хойрагӕй цыдӕриддӕр лобийайы онг уыди, иуылдӕр сӕ дих кодтой кӕрӕдзийӕн. Нӕ джидӕ фылдӕр фӕси, нӕ мӕн фылдӕр фӕси, уиджы нӕ уыди, фӕлӕ джиди фылдӕр куысты бонтӕ, фылдӕр бинонтӕ чи уыдысты, уыдон иуджы фылдӕр райстой къамисны. Адджынӕй цардысты хъӕубӕстӕ. Ӕгъдауыл арӕзтой сӕ цард кӕддӕриддӕр. Ирон ӕгъдӕуттӕ фыдӕлтӕй ӕхсӕрдӕм кадджын сты, уыдысты ӕмӕ сты кадджын абон дӕр. Ирон ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕйӕ зианы рӕстӕджы дӕр ирон адӕм куыд лӕггад кӕнынмӕ куыд зонынц, афтӕ никӕцы наци нӕ зоны. Афтӕ чындзӕхсӕвы дӕр цины хъуыддаг дӕр. Ирын схӕццӕ кӕны чидӕртӕ, уартӕ расайын машинӕтыл кӕмдӕр ахӕм афтӕ нӕ. Ирон чындз-иу куы ӕрбацыди хъӕумӕ ирон чындз, уӕд уый цалдӕр бонмӕ нӕ, фӕлӕ дыууӕ-ӕртӕ къуыримӕ уый ӕддӕмӕ нӕ ссыдис. Нӕдӕр дон хаста. Доны ӕндӕртӕ хастой. Стӕй ӕфсин скодта ӕртӕ кӕрчыны, иу карк, нуӕзт, ӕмӕ иу ацыди донмӕ, ахастой асхуын донмӕ, ӕмӕ ӕрбацыдысты хъӕуы устытӕ, ӕмӕ иу чындзӕн раарфӕ кодтой, абонӕй фӕстӕмӕ дын бар и дон хӕссынӕн. Мадӕй фӕстӕмӕ хаста ирон чызджы дон хӕдзармӕ. Мӕ лӕггад кодта дарддӕр. Хӕвдоны дысты нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, мӕ сӕ кодтой. Уӕд мӕ ревен куыд у, мӕ бон алцын байдаа, мӕ кӕрӕдзи уӕд афтӕ уӕд ӕгъдауыди, уӕд ӕгъдауыди. Кӕрӕдзи ӕфсӕрмы кодтой усӕй дӕр, лӕгӕй дӕр. Уӕд усы рӕстӕджы дӕр усытӕ-иу хицӕнӕй бадтысты ӕмӕ сӕм къамис нӕ раст нӕу, хъуамӕ иумӕ бадтаиккой, фӕлӕ уыдон хицӕнӕй бадтысты, лӕгтӕ та хицӕнӕй. Фӕлӕ ӕвибӕрц ӕфсӕрмы кодтой сӕ лӕгтӕй ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕй. Машини кодтой, фашини кодтой дыууӕ боны, сымайы баззад дыккаг бони кӕрӕдзимӕ фӕзырдтой. Ӕусы хъаззагдзинад риййӕфтон ӕз. Нӕ уыдис хъуыддаг ирон фынгыл, ирон лӕг фӕрасыг уыдаид, уый. Хистӕртӕ-иу цалынмӕ сӕ хъуыддаг аскъуыддзаг кодтой фынгыл, уӕдмӕ-иу кӕстӕртӕ ракуывтой-иу хистӕртӕ, ӕмӕ-иу кӕстӕртӕ уӕдмӕ сыбыртт дӕр нӕ кодтой, бадтысты мӕ хъуыстой хистӕры куывдмӕ. Хистӕр-иу сӕм нуазӕн куы арвыста кӕстӕртӕм, уӕд-иу кӕстӕртӕ иу хъуамӕ сыстадаид, иу хъуамӕ сыстадаид ӕмӕ бузныг загътаид хистӕртӕ, кӕйдӕр хъуыды кодтад, уый тыххӕй ӕмӕ афтӕмӕй дарддӕр кодтой сӕ хист кӕстӕртӕ кӕддӕриддӕр фынгӕй стадысты раздӕр хистӕртӕй. Еры наоборот, бирӕ кӕстӕртӕ фынгыл баззад, хистӕртӕ сыстын бадӕн. Нӕ уыди ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, нӕ уыди ирон адӕммӕ. Ирон адӕмӕй хуыздӕр ӕгъдау ӕппындӕр никӕс адӕммӕ нӕй. Фӕлӕ нал кӕнӕм мах уыцы ӕгъдӕуттӕ, мӕ сӕ кӕнын хъӕуы. Кӕнын сӕ хъӕуы, нӕ кӕстӕртӕ сӕ хъуамӕ базоной, нӕ кӕстӕртӕ цӕмӕй дарддӕр ракӕной, мӕ сӕ кӕной. Зиан-иу куы рцыди хъӕуыл, уӕд-иу хистӕртӕ бадтысты, зиан кӕм уыди, уый кӕрты, хистӕртӕ. Кӕстӕртӕ та кодтой змӕлгӕ. Чи-иу сугыл ласта, чи-иу кусарт кодта, чи цы кодта, чи цы кодта. Ирон кӕстӕр, хъӕуккон кӕстӕр никуы рбадти зианы фынгыл. Фынгыл никуы рбадти. Ирон кӕстӕр никуы рбадти, цалынмӕ балӕггад кодта, цалынмӕ уазджытӕ ацыдысты, уӕдмӕ сӕ дыккаг бон ӕрбадтысты ӕмӕ ӕрбахордтой фӕстӕ уыди. Хӕвдон рыййӕфтон, ӕз ма сӕ кӕнгӕ дӕр кодтон мӕхӕдӕг дӕр. Зианы фынгӕй нуӕзтынӕй сыстай, уый уыди мӕлӕт. Хъуыдыйы бакодтой, ӕз ӕй рыййӕфтон. Уӕддӕр раздӕр сыгъдӕуттӕ уыди, уый нал и. Зианӕн кад нал кӕнын, чи йӕ фӕдыл ничиуал ссӕуы. Дыууӕ ныхасы исчи зӕгъа кӕрӕдзийӕ лӕгъстӕ кӕнын байдайынц, горӕты дӕр афтӕ у. Ӕз хъуыды кӕнын дӕттӕ иу мӕ йе мбалӕн афтӕ кувӕг дам, хъуымӕ дам балӕггад кӕнай, знон дам сӕ нӕ загътой. Мӕ йӕхи сӕттӕ кодтой, лекциямӕ сӕттӕ кодта. Нал и усы ӕгъдау, нал и. Фӕлӕ ӕрбалӕууыдысты миффарасыдӕстӕй фарастӕм, нӕуӕдзӕм азтӕ. Ӕдзух тасы бын цӕргӕ бафӕлладысты Хӕрисджыны хъӕуы цӕрджытӕ дӕр ӕмӕ лыгъдысты иугай-дыгай ӕдасдӕр кӕм уыд сӕ цардӕн, ахӕм бынӕттӕм. Ӕмӕ сихсыдис кӕддӕры нӕргӕ хъӕу йӕ цӕрджытӕй. Дирендӕджы хӕдзӕрттӕ ифӕджы сӕрӕг нӕй. Сӕрӕгджын нал и. Чи та джынӕг калди, сӕрынӕн нал бӕззын, схицауӕн нал и. Чи та фӕстӕмӕ здӕхы мӕ фӕстӕмӕ кӕйдзӕн, стӕмтӕ здӕхтысты. Мӕнӕ мӕ фосмӕ бадӕг дӕр Виктор. Фӕлӕ над нӕ кӕны фалийӕ. Рсӕви йӕ сӕрды бон Тамарвиты йӕ хазекаимӕ, йӕ сывӕллӕтты дӕр рсӕвынч. Ӕз мӕхӕдӕг чъребайы сӕры, фӕлӕ нӕ уарзын. Мӕ сывӕллӕттимӕ уыдтӕн нӕ къӕм сӕрдасӕрон. Мӕ лӕппуйӕн и фондз сывӕллоны. Мӕ амыдысты иуылдӕр. Мӕ сӕм чума дӕр кӕнын, росы дӕр. Мӕ сӕхӕдӕг дӕр афтӕ сахуыр сты. Мӕ горӕты нӕ лӕууын, сабат хуысабоны сӕ тъӕпп афтӕ сӕвын байдайы. Куыд ӕй сахуыр кӕнай сывӕллоны, уый дӕр афтӕ. Лӕгӕн вайын бойдо фодӕттӕ ис, цӕмӕй сыстом ошо. Мӕнӕ ма ме фсымӕр сӕры вӕрӕсы ма мын бирӕ фӕзырдта росудом мӕ иумӕ сӕрджыстӕм, фӕлӕ лӕгӕн йӕ зӕрдӕ нӕ хӕссы, цӕмӕй мӕнӕ йӕ фыдыуӕзӕг ныуозо, йӕ хъӕубӕстӕ ныуозо ма сыстом ошомӕ, цӕмӕй момысой дӕ хъӕуы дӕр, дӕ фыдыуӕзӕг дӕр. Уый тыххӕй лӕг мӕ ном уфта хъӕуы сӕры хистӕртимӕ, йӕ хъӕуы мидӕг, йӕ адӕмы хсӕн, йӕ фыды хӕзор хгӕдӕй нӕ торы. Афтӕ ма йын хорз уаид, мӕнӕ ма сохъхъантӕ чи сты, горӕты ӕмхӕзӕрттӕ кӕмӕн, уыдон дӕр куы рбосаиккой, фылдӕрӕй фылдӕр коикком. Кӕрӕдзи дӕр фылдӕр уарзиккой адӕм, рой, мӕнмӕ уфтӕ кӕсын. Курӕг сӕ дӕн, цӕмӕй мӕнӕ сӕ хъӕумӕ ӕрбосауй. Ӕз дӕр горӕты сорттӕн хъомыл амыстӕн нӕ в основном иудар Сӕрдыгон бонты ӕртӕмӕ уыдыстӕм иу дӕр ам мӕнӕ мӕ фосмӕ бады Вало, Валойӕн йӕ лӕппутимӕ иумӕ схъомыл дӕн, ӕмӕ ӕз Валойы лӕппутимӕ нӕ, далӕ Куымӕридтаты лӕппутимӕ, Зӕгъиаты лӕппутимӕ. Ам чидӕриддӕр мыггӕгтӕ уыдысты, махӕй фылдӕр дӕр, нӕ хъӕуӕй фылдӕр дӕр сывӕллӕттӕ иу хъӕуы дӕр нӕ уыди. Мах-иу кастыстӕм Бехъмармӕ, мӕнӕ кино кӕсынмӕ уыдыстӕм, гыццылтӕ уыдыстӕм, фӕлӕ-иу махӕй фылдӕр дӕр, даже Бехъмары фӕсивӕд дӕр мӕ иннӕ хъӕуы фӕсивӕдтӕ дӕр, мах хъӕуы фӕсивӕд фылдӕр дӕр уыдысты, лӕппуйӕ чызгӕй. Куыд хотӕ ӕфсымӕртӕ афтӕ фӕсарӕзтам, ерын чи Зӕвджыхъӕумӕ ссыди, фалӕмӕ ссыдысты сӕрынмӕ, чи Чъребайы ис. Бирӕ-бирӕ фӕсивӕд нӕм уыди, фӕлӕ Джерин нал и. Мӕ ӕз бирӕ уарзтон ам, ацы хъӕуы. Мӕ ӕрбацыдтӕн, ӕрбацыдтӕн ардӕм сӕрынмӕ, мӕ мадмӕ мӕ фыд куы нал сты, уый фӕстӕ. Ныууагътон Цхинвалы хӕдзармӕ, рацыдтӕн мӕ Мӕ фыды уӕзӕгмӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ мӕ бонджы куыд у, афтӕ гыццыл чидӕртӕ аразын, архайынджы. Мӕ фӕнды, мӕн дӕр исчитӕ ма ноджы бафӕзмын ӕмӕ ма цӕмӕй уыдон дӕр бассӕуой, цӕмӕй, цӕмӕй лӕгӕн искӕимӕ, искӕимӕ сӕра. Абон ма Хӕрисджыны хъӕуы цы ӕвзонг фӕлтӕр баззадис ӕмӕ йӕ фыды артдзӕст нымӕг кӕнын чи нӕ уадзы, уыцы ӕвзонг адӕймӕгты бӕллицтӕй сӕ иу ссис, цӕмӕй та раздӕрау сӕ хъӕубӕстӕ суа фӕрнджын, чи дзы фӕлыгъдис, уыдон та фӕстӕмӕ ногӕй ӕрбаздӕхой ӕмӕ та иумӕ ӕмзондӕй, ӕмзӕрдӕйӕ сӕ цард дарддӕр кӕной, раздӕр куыд уыдис, йе афтӕ. О, Ирыстон, мӕ цин мӕ дарӕгӕй, Фӕрнӕй фӕцӕрай, о, мӕ ныййарӕгӕй. О, мӕ Ирыстон, мӕ фыды уӕзӕгӕй, Мӕ райгуырӕн зӕхх мӕ хуыздӕр зарӕгӕй. Хъӕдтыл фӕзарынц ӕндӕр ӕвзагӕй, Ды хуры тынтау рӕвдауыс адӕмӕй. Дӕ уарзты зынтӕй цырӕгътӕ ссудзыс, эй, Сабырдзинадмӕ хуыцӕуттӕм скувыс, эй. Хуыцӕутты Хуыцау табу дӕхицӕн, эй, Дӕуыл фӕдзӕхсӕм нӕ зӕххон удтӕ, эй. Нӕ чындзӕхсӕвты, нӕ нӕртон куывды, эй, Нӕ кӕрӕдзимӕ хуынтӕ куыд хӕссӕм, эй. Нӕ Иры адӕм, нӕ Иры бӕстӕ, эй, Цӕй-ма нӕ зарӕг сисӕм уӕлӕрвтӕм, эй. Нӕ фӕндыр цагъдӕй, къахбылтыл кафтӕй, эй. Нӕ Иры бӕстӕ аргъау куыд феста, эй. Обусӕй сӕрӕй дзӕбӕх фӕрнджынӕй, эй. О, мӕ Ирыстон, мӕлӕт кӕмӕн нӕй, эй. Нӕ цъити рӕгътӕ бӕрзонд урс хӕхтӕ, эй. Мӕ райгуырӕн зӕхх дидинӕгджын фӕзӕй. О уарзты бардуаг хӕрзтӕ тауӕг мадӕй. Байтау ма байтау рухс хуры тынтӕ, эй. Дзыллӕтӕн амонд ӕртӕ дзыхонтӕ, эй. Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ, эй.